Duh, Déwa, Déwa sangat hanya ri kala. Sang apa kita muang di Pradesanta? Duh, kita niki brahmana sidakarya arané ulun. Ulun maka pangembit swarajyakaryanira wang désa. Prasama jarakanira Batara Iswara saking Purwadésa. Sira mangrenga werta, Batara ring Pura Indrakila pangaturaken swarajaning karya rijang Batara. Mamungkah ngenteg linggih mupuk pepedagingan. Ulun kinonde Batara pangaturaken sarananing upakara, makadi pala bungkah, pala gantung, pala wija, muang pala rambat. Ulun kinonde Batara, Batara Usur kita bibraya ngaturaken swarajaning karya rijang Batara. Ulun ngaturaken pala bungkah, pala gantung, pala wija, muang pala rambat. Paduka Batara Hyang Iswara. Dahyan samangkana, pada-pada kita manjing maring jero pura. Amecikana punang lungguh. Poma, poma, poma. Bisa bedik tuh. Belakang ada lima. Mari lima. Apekit listu ayu rupanta bersama. Maring pura Indrakila. Nah, nah, warahaken lamakaning sang ulun weruh ri kita prasama. Déwa, Déwa sang ngamit karya sang brahmana sidakarya. Ulun yéki sadaya, prasadaya utusan sira Batara Brahma ring daksina désa. Ulun kinonde Batara ngaturaken swarajaning, ngaturaken saraning upakara rijang Batara. Makadi pala mula sarwa stawara. Pala bungkah, pala gantung, pala wija, muang pala rambat. Iwak sekupat puput ingolah, iwak inguling. Batara ngastutiaken. Moga wastu karyanta labda karya kasidaning. Lah, tarimanan, tarimanan aturan ulun, Déwa. Yan samangkana, suksma atur ning ulun rijang sira paduka Batara Brahma. Wah, mangké pada kita manjing maring jero pura. Amecikana kita punang lungguh. Poma, poma, poma.